Díomh is mise Úna-Minh Caomhánach agus seohí na Cluichí atá meid tnúla I 2018. Ag iver a trí tá Kingdom Hearts 3 ó Square Enix. Honnig Kingdom Hearts amach I 2012 an céadúr agus an sin scuilech Kingdom Hearts 2 I 2015. Inis I 2018 fiara támid chun iver trí eáil. Curran an trashan character ó Disney agus Final Fantasy le chéile agus tá dóíú Cluichí sa sra ach níl ach gáfríomh Cluichí. Is RPGA le 6 hack and slash elementí inti agus cosú leis na Cluichí a tháinig ribh beg tú an ann dríocht úsáid comá. Cosúla iver a hain agus a dó beg tú ag taistil ó down go down ach sa cluiche seo beg down nua le fáil ar nós Big Hero 6, Tangled agus Toy Story. Beg seo scuile ar an PS4 agus Xbox One. Ag iver a dó tá Days Gone ó SIE Bend. Is bralam Cluichí fóniacht ar nós Fallout, The Witcher 3 Skyrim is rilla agus is bralam éonrad atá bunathe I scéal rave apocalyptic. Níl mar an ólis a gwyn faoi Days Gone go fóil ach brathníonn sé cosúla The Walking Dead, Dying Light agus an chlór Sons of Anarchy I gluthe amháin. Is cluiche action agus ufós é a úsáidan roic tríú farsna agus graphically álan le stílanna difriúla chun an scéal bhagarráig. Agus tá choras légus ihe crutha acu, rud a athraíonn an imirt. Tá na naide níos muile I ri an lé ach anna únsathach san ihe. Beg Days Gone mar cluiche eisiúint don PS4. An tríú cluiche atá chun leir faoi ná Spiderman. Is scéal omlán nua é Spiderman agus níl sé bunathe ar na scanon, na comicí nó Cluichí ríomhreachta eile. Is Cluichí fóniaachta é le dain oscailte, tríú farsna, site in New York agus tá gach sais cumas ar fála good. Tá is a gcuin go méid tú an ann a bheith mar Spiderman agus Mary Jane. Freisin tá Miles Morales sa scéal comá le Kingpin agus Martin Lee. Rána éagsúla agus tá mé tnú go mór chuna sa méid an scéal stúrathe. Sé seo an céad cluiche ceadúnathe atá crothú ag insomniac tar éis fethe dó bliana do Cluichí féin. Bin iad mo rá de Cluichí I 2018. Tá ráflí ann go bhfuil The Last of Us 2 ag teachtach ach níl aon fearna ann go fóil. So, cé go bhfuil sciptamín orm, sin an fáin ná leabhar mé faoi. Bear bua agus slán go fóil.